Pini nanglitum aphan apor keme along pen ajok ekdom special video, interesting video nangpaklang aphan chesik lo. Lapu neli nung mate neli phi kedo sok arot atum aparty ke-ong suri latum ke sok arot ta chat pikpik lapen thek thek pikpik. Kachihui si keklem latum. Si latum pen pini sok arot atum ke, sok arot atum ke bisar ta long thek pikpik, latum along kaprek kaprek abisar long pik. Si latum longdun sinang, latum pipi abisar along kethan ne, ladak angbong pen pini interesting ke lahenlo, ladak lun kelun thek nai, lun si putai inut do, Kumar Sanu pulo alangli henlo. Si Kumar Sanu aphan, lun kelunji aphan alangphan choningri nang ijir bak alun palunji aphan si ison bak Kumar Sanu ke ilitum aphan Hindi alun, Assamese alun, Karbi alun avelo kelun le si non phong abang ilitum Kumar Sanu aphan Karbi alun palun sinang. Kopine ison bak hako alun lun thek. Ha? Thekthe. Thekthe. Ante Hindi alun ke thekbo. Thekthe ti. Hindi alun thekthe. Ante Hindi alun alun thekthe. Pen ke Karbi alun alun thekthe. Amen si Kumar Sanu puchot. Seta lun ke lun thek. O eda tahai pu non ke laso angbong pen itum ako elong adi inut amonit dak akesar muchot lapen prek muchot aphan arju sinang, alangphan si kidam sinang lake hako ko bisar ta thekji pen ke chini ta chini ason ta do muchotji. Alangphan karju pon-i lake lo Dikhu Cholo kadokave chini hur lo ke Dikhu Cholo ta alang dunlonglo pen anparta hako chomangkan ilitum Karbi atum ke chomangkan kadokave do. Si chomangkan along hako halabangso ahut kekan ke sonni sonthom kekan do, ove kimi atum paklang. Disco puta do, lapen mi vei voi puta do, lasi mi vei voi pen disco ta kekan dunlong abang lo lang, disco kan longlo bo. Kan long. Kan longlo. Netum ke disco ta ho. Mane mi vei voi. Disco kekan. Lahai lo lapen mi vei voi, kiba kan lapu Karbi kekan binong kan. Hala kepanglen hui kekan jat ma. Lahai ta kan. Ante mi vei voi kekan jat thek mana? Mi vei voi lapu lo. Lapusi kekan lo. Ane Karbi disco ke, la disco kekan ke? Disco deng lapu akeng jat, jat, jat. Oh, disco. Disco kekan lo labang ke? Labang disco. Oh, lahai ta nang kan dunlonglo ya lo di. Kan dunlonglo. Ante hala kepanglen hui jat la Karbi kekan binong jat abang ke? Hala abang nang lok. Deng. Panglen hui hai ma. Panglen hui hai labang ke. Halaso kekan pen prekjam ya lo di. Prekjam. La thom do la. Disco. Disco ke la disco dancer nangklang, disco dancer. Pen ke disco kekan. Disco dancer a film nangklang pensi la kan phit. Kan phit. Nang te ha. Anke mi vei voi. Mi vei voi abang lapu ling keparting lo ha. Mi vei voi chomangkan na chomangkan aling ali mi vei voi ta do. Pen disco ta do, disco kekan ta do. Lasi mi vei voi pen disco kekan pulote langdam si non lom la. Itum Karbi ove kimi atum he Instagram, Facebook Live, lahai kedam lom nung langtha. Karbi korjang atum pen benglong bengnang ingpo. Ami si juk vei voi vei voi pulote lalo mi vei voi pu tang la. Mi vei voi kan ilitum langtha la, mi vei voi kan theklong lang pute Instagram lapen Facebook Live along nangtum lang theklonglo la, labang ta chomangkan kan dunlonglo na, chomangkan kan longlo ma nang ta. Kan un poi pai lo. Kan un poi pai lo. Kopi ke kanlo na, kan dunlong ke. La mi vei voi lo. Mi vei voi en la kan dunlong. To mi vei voi kan longlo ke Facebook Live kedam longle lang. Seta mi vei voi ke kan dunlonglo la ta. Si latum ajeng khitpik ladak ove kimi ta do pen kesar muchot ta do. Ako mo netum vangthu nang ladak non hadak sar muchot isi a-group dolang halaphan aphrang halabangso chomangkan non chomangkan pen hako chomangkan kekan. Koson akechiprek do ma inut banghini aphan arju-om sinang. Haladak ta mo kethek kiri ne ekdom hako ko monit arleng bangrim angmum kejar, angmum keding jar veng veng atum dolang. Si ladak asan chom ahemtun apai atum arjuthu sinang la, koson son lo ne ha ladak ison inut dak arta domuchot latum a-group along pen. Arta domuchot inut aphan arjudam nang. Lapu lahenlo, lahenlo. Chomangkan bupu hako ahut ke chomangkan pulo tangte. Hala Jamuli thon kevan atum aphan ta kopine kisik pipi dodo ma la? Dolo. Jamuli thon kevan atum aphan ke sik si te chok lo. Pipi tong, sik nang pipi tong sik, sik pini nedi. Sik nang abang ke, labang ke hara. Tom. Bang arong arong pen vangpo. Labang ke idon dak kachingpon abim atum ari asor. Hadak Liliang ko ari asor bang japonpo. Dak ingtonoi. Kepoi don dak hem pathikpo, dak pathiktonpo. Pathiktonpo. Dak pathiktonpo. Anke lapen ke bang ari asor atum kangthum kangni vangpo. Dak pen chingthum arni pon-i. Lapen hala suhut, pine su-ik thengtom pu dak kethik pido pu la su-ik thengtom ke kopi aphan non lake. Lake su-ik thengtom mane labang ke hako adin hako arni abang ke current ta ave, pen te solar pini ta ave. Lasi rong tong ke thengtom si, okon ta si rong ketong. Pen hala su-ik abang ke kopi aphan su-ik abang ke lake hako atum ke bang ukoreng atum su-ik chuder mati. Oh, la. Su-ik aso kepachi pa-ik aphan si lake, su-ik kepon chot. La aso chepa-ik aphan. La aso ukoreng atum la kecho ai aso chepa-ik aphan hadi. La aphan si kepon. Ane current pini ta avelo pu thengtom pen lo pu kedam ke. Thengtom pen lo. Thengtom pen lo di. Rong tong ke tibok het ke mati. Tibok het hadi di. Rong tiga along si pathiktonpo. Bang ari aphan si po dak thengton. Lasi, ladak si pathikton pen si bang ari asor si kangthum kangni vangpo. Abang ta bhot pen kangthum vangpo. Ansi. Abang ko ya pen kangthum vangpo. Anke mo la-an apor pen itum ari asor along tong lote, mo nangbar nai nangtong nang dei, kethan tangpo, anke bang mo. Ko-an apor pen di, laso apor pathikpo laso pen pen te bang ari asor along tong lote, itum ta dun nangpo, ansi rong tong, rong tong dunpo. Rong tongpo, lapu le hadi. Non achomangkan te khorot alam ta prik chiprek pik hadi non ke alak alak, akro akro khorot alam so ke la-an khorot re hadi. Khorot re. Oke. Pini hendu henra pen ta pachun un. Pachun un na te ke kecho un alen abang le. Kecho ani pathethe. Kecho alen abang le hendu henra pen ke. Pirthe aphan hendu pachun lap nai pu. Hendu chu ino, eja noi. Lapen si. Kecho un alen abang. Lang parai pathik di. Hendu han nahun si bang chun di. Lang parai an chu pu bang mai pen hangpo. Lason si. Lason pong ke bang. Mama dak amat ke inut bang itum kethik no do, puta do. Kalang, aho. Ya, so kethik no no atum abang lang parai thik parai si dun ato. Oh, lang parai si dun ato. Pen dak kethik me kedo di amat abang ke lake ari asor sang hangpo dak sun pipo chington hang masuk sun pipo dak mati dak to. Ante ilitum chinilo chomangkan, ako ko chomangkan abang ke la-an kecho kejun ta ani pathethe, lapen kecho kejun aphan tame non ason athak alak alak akrur akrur khorot re. Halaso ahut abang ke asap pen anta pachun thek. Laso ajoine si halaso ahut abang ke chomangkan ta inglum kri lapen chomangkan ahut kopi kopuson si hala Jambili Thon kevan ma, kevan atum aphan kangthum karni ma laso alam tame non itum akethe keding atum pen arjulonglo. Si alangtum aphan tame chorolo ladak, non ove kimi atum angbong pen la angmum ding muchot lata ison sonni alam kopine thek nang chomangkan kan longlo ma? Ne chomangkan abang bihek thek pen ta thekdun longle pin lang, pin lang. Kan dun longle pin lang. Pin lang. Oh, chomangkan ke avedetlo ke non ke di? Oh, chomangkan ke non ke avedet pu nangnanglo jo. Ne non ke karjulongle ta pinang ajak dinglo. Thekdun longle pinlo ke. Thekdun longle pin lang, itum ave ahut abang ke ne ta chomangkan la-an thekdun long-o-elo. Di, lalo. Kalang. Ante itum dak pen ta chinilo, chomangkan jasemet kakhorot pen jo ove kimi atum ke chomangkan ke theklongle atum si ke-ong pidunlo dak ove kimi atum an abang ke. Si chomangkan alam abang non padonang. Ante non abang ke itum sok rot apotsi sok amo alam le, hidi tumi alam le itum asapso ison jothan nang latum non asai ketiki pen hako asai ketiki kecheprek theklong ma nang? Oh, labang ke prekjek to. Prekjek. Sok sang pen hako sok sang pen non sok sang prek. Belek, belek. Ekdom prek lang di. Ekdom belek, belek. Oh, ante itum chinilo hako sok sang lapen non sok sang ke prekpik lang. Lasi non kirot bom asok abang ke pongkos pune goya pune asok lo goya pu bon asok abang ke. Si laso goya asok pen hako ko asok abang ke itum kecheprek thepik lang. Si a production mate akelong, ake-ong longnei pu amatsi non ke sok sang an tame itum paprek lap. Lasi dak ove kimi atum dolang non sai ketiki selet dipikpik atum do ove kimi atum tame Karbi ove kimi atum achoro me lahenlo. Non ove kimi atum ake-ong bi atum ke sai ketiki selet lepikpik jasemet ludu kepangthok tame non ke chihungpik, chihungpik tame, jahak ove kimi atum do latum sai ketiki selet lepikpik atum do si ladak sok erot kechat nainai atum dolang, pu arjunang ove kimi atum non hako sok pen non sok kacheprek asap ahut theklong ma nang? Oh, cheprek o. Cheprek o di. Hako sok abang ke koson son ne? Hako sok ma ding ding len kan krep ta krep o. Krep ta krep o di. Lapen ke tai lo. Kelong ta koson lo jum chet ma, ma prek chet lo ho kelong phai abang ta. Hako abang jum o. Non abang ke long o. Long o di. Hako sok abang ke kelong jum chet lapen kelong ta asok ta dinglen lapen non abang ke asok chihek lapen production mate kelong ta longpik si pu. Si ethe lam arju sinang labangso havar hako ko Chainong kevi atum aphan sok kipipi pu ason eson alam arjudo, chainong kevi anam ke kosonsi kipi halaso ahut inut ta arjusi nang, kosonsi halaso chainong kevi atum aphan sok kipi pu achiri pu pu mayang tadi. Laso ta achiri si kipi. Nang kolom ma ahemphu kelang amoi ko. La sok kimi nai hon pachongvai po, achiri pachongvai po hai. Achiri pachongvai po la, pachongvai po lahenlo pulote te methang cherot po chepon. Lake dak ahemphu aphan tekang thai avelo la chainong ahemphu aphan abang ke. Moron pi pipi po hai. Moron pipi po. Pipi po. Chainong aphan si moron. Lake long an tame mo hala chainong kevi apharman lo. Chainong kevi apharman. Ko pithu abang ke lake mun kep. Lasi parai lo. Jon pho le do noi, jon kep le do noi, laso eton ahem along mun kep. Ante non ilitum kerot bom asok pen hako ko sok kacheprek do ma theklong ma? Kacheprek do ke, athe non abang ke, ini asok kethi saide pen asok kam chok. Hala kam chok. Abang ke sok keding saide amat sok abang jum chet ke. Arong keding, lapen te kekrep, kadokave pen po. Mane kepangphar ahut krep lut, lason teke po, halaso abang. Kelong jum chet, kelong te ante hako asok pen non asok kelong a-production ke lahenlo kacheprek. Si pini nanglitum aphan sok kerot amu ton ahut, ilitum kethe theni sok kerot lapu rong latum ajir si kachihui, adon tin lapuson aja si latum kachihui party ni ladak party si along kaprek tame ajeng kaprek dolang. Halabangso ajeng si latum kachihui. Choro me lapuson keklem thek apot tame alangtum aphan tame si akaprek along kaprek a-Karbi ove kimi atum ta lapuson keklem thek ke akenangsot thepik pusi neli matha damde. Pini a-video nanglitum kelang kopuson ma, langmesen pulote like, share, comment pitha lapen ladak atum aphan kaningje ason an nanglitum lapen ilitum kadokave aphan tame charli me ison son ni doji jasemet chomang kan alam, sok alam lapen ilitum kachoklem chodam alam si pini a-video lapu-an le ingtong nang, mo apor kaprek jongsi longthulo pulote halaso kaprek akimi a-video pen le itum chetong thulonang, pini a-video pen ajok nanglitum kelang chepaduk apot nanglitum kadokave aphan tame chorolo, kardom.